Kacerita I Lutung Bengil beteg ngamah nyambu. Lantas, ia malali ka alas Warsa Mandalané. Ditu ada telaga linggah pesan. Yéhné ning tur liu misi bé. I Lutung nyongkok di sisin telagané, mabalih béné pasliwer. Saget, I Godogan makecos ka sampingné I Lutung. Méh, tengkejut I Lutung tekén unduké ento. "Hé, Lutung, apa kal alih mai?" Kéto I Godogan matakon. I Lutung kabilbil, lantas adéng-adéng ia masaut. "Ih, cang mai ngalih sawitra, apang liu ngelah nyama braya." Kéto ya. I Lutung kabilbil to, mara takon ajak I Godogan. Nah, critayang jani buin mani semengané, I Lutung ajak I Godogan matutur-tuturan. I Lutung dot pesan ngajakin I Godogan maabian biu. "Yén biuné suba mabuah tur pada tasak, ajak puponin bareng-bareng." Kéto I Lutung masemaya. "Béh, melah pesan keneh cainé, Tung. Icang cumpu maabian biu to, bang ngidang iraga ngamah woh-wohan to. Empat sehat to, lima sempurna to. Ngajeng biu to, bang iraga sehat." Liang pesan kenehné I Lutung. Sawiréh I Godogan cumpu maabian biu. Ipun ajak dadua masemaya saling tulungin. "Kéwala kéné, Tung. Cai tusing dadi linyokin janji nah. Yén cai linyok, tusing buungan lakar nepukin papa neraka to. Dosa to yén linyok tekéning semaya." "Nah, icang sing bani linyok kén janji." I Lutung makecos lakar ngalih entik biu ané sandang tandur. Buin kejepné, ia teka ngaba entik biu epuun. Wih, jerit-jerit ia ngaukin I Godogan. Disubané macepuk, I Lutung nakonang dija tongosé mamula biu. Ditu lantas pesu corahné I Godogan. Panak biuné katugel dadi dadua. Énggal I Lutung nyemak muncuk punyan biuné. "Yén muncukné pulo, pedas énggal mabuah. Wih, énggal kal ngelah buahné." Kéto I Lutung renggeng. I Godogan nyemak bongkol punyan biuné, lantas tandura di sisin tukadé. Tetanduran I Lutung lan I Godogan jani suba mayusa 3 bulan. Muncuk biuné I Lutung mati. Donné tuh, asma klupasan to. Kénkén nak muncukné pamula dija nyak mentik to. Wah, nyesel pesan ia, mapan punyan biuné tusing lakar mabuah. Lantas, ia malali ka tongosné I Godogan. I Godogan gargita pesan kenehné, mapan punyan biuné mabuah nged. Saget teka ia I Lutung. Kéwala tusing runguanga tekén I Godogan. I Lutung milu nyongkok di sampingné I Godogan. "Eh, Godogan, dadi cai tusing nyapa icang teka mai? Péh, suba engsap mirib cai masawitra kapining icang." "Aksamang, Lutung. Icang kadung kelangen ningalin buah biuné to. Wih, buahné gedé-gedé tur suba makiré tasak." I Lutung kenyir-kenyir ia masaut. "Icang teka mai tuah ngidih tetimbang tekéning cai. Ané cén biuné dadi alap. Apang sida mapikolih buka janjiné pidan to. Kadén iraga suba majanji to, yén paturu mabuah, Lan puponin bareng-bareng to. Punyan biun cang to sing ada mabuah to, mati to, to, to. Punyan biun cainé luung, tumbuh subur to. Buahné gedé tur nged-nged to. Ané cén dadi alap cang. Lutung. Ada gegésonan nagih ngalap biu. Paling melah, paling luung ngalih déwasa melah. Apang tusing dadi rebat. Eh, kodogan, da sing saya. Icang sing linyok tekéning janji. Icang lakar satia tekéning sawitra. Critayang buah biuné suba tasak. Wih, warnané kuning-kuning. I Lutung buin teka ka tongos I Godogan. Pas ipuné ngetél, ningalin buah biuné gedé tasak, mawarna kuning-kuning. Eh, Kodogan, icang lakar ngalap buah biuné ento. Pasang icang layah sajan. Jeg tanpa sangkan, ia makecos tur mamongkod. Wih, kejangat-kejingit ia beduur. Ciplak-ciplak, ngamah buah biuné gedé-gedé tur tasak. I Godogan kalintang jengah. Wih, Lutung, da telahanga buah biun cangé. Tumanang nak cang abulih. Kéto ia ngomong. I Lutung mapi-mapi bongol to. Itep ia ngamah biu kanti basangné nyantung. I Godogan kaliwat gedeg. Lantas ia ngamul tur magedi ngalahin I Lutung. Teked di sisin telagané, I Godogan nepukin celep bongkak malingeb. Ia macelep mengkeb ka betén celep bongkaké. Wéh, jani teka I Lutung to. Égah-égah pajalané to. Tag-tag to. Basangné bengkak, makita nginem yéh. Suud nginem yéh, ia negak di duur celep bongkaké. Péh, ia gending-gending, cruat-cruet. Masambilan nolih bé ané pasliwer darat-derot di telagané. Ia inget tekéning padéwékan. Tusing satia masawitra tekén I Godogan. Lantas ia ngomong padidi. "Ih, Godogan, dija sujatiné iba nongos? Madak ja iba dini. Jani rasang lara ibané." Godogan masaut betén tengkulaké di tongos ia mengkeb. Munyinné gedé. "Cahai buron merekak, buron corah. Setata demen nguluk-nguluk timpal." I Lutung tengkejut ningeh munyi tusing ada jlemané. Péh, kipekané mréngak, kaliwat jejeh ia jani I Lutung. "Wéh, nyén to mamunyi? Édéngang iban cainé. Sing buan iba mati kal keplokin to. Né, gedé sajan lengen icang, cai keplok cang cai nyén, pang cai mati." "Cai Lutung. Bikas cainé kaliwat jelék, demen nyuang gelah timpal." I Lutung nolih menék tuun, kangin kauh aja kelod. Méh, gedegné ngancan ngabar-ngabar. Ia ngadén butuhné ané ngomong. "Uh, néké cai butuh. Degag pesan cai kapining waké. Wanén pesan cai tekéning icang. Jani rasayang nah." Kéto ia ngomong, tur nyemak batu, anggoné ngencak butuhné kanti makecrot getihné. Pamuputné, I Lutung ngemasin mati.